Skupaj se bova učila nemščino. Ne potrebuješ druge pomoči, ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po nemško. Jabolko. Der Apfel. Banana. Die Banane. Pomaranča. Die Orange. Sladoled. Die Eiscreme. Lisika. Yum, yum, yum. Der Lutscher. Cioccolata. Die Schokolade. Voda. Das Wasser. Pomarančni sok. Der Orangensaft. Kruh. Das Brot. Jajce. Das Ei. Jagoda. Die Erdbeere. Sadje. Die Früchte. Zelenjava. Das Gemüse. Juha. Die Suppe. Žlica. Der Löffel. Vilica. Die Gabel. Nož. Das Messer. Krožnik. Der Teller. Miza. Der Tisch. Stol. Der Stuhl. Mleko. Die Milch. Kuhati. Kochen. Jesti. Essen. Piti. Trinken. Spati. Schlafen. Poslušaj nemško besedo. Povej jo po slovensko. Die Schokolade. Cioccolata. Die Erdbeere. Jagoda. Der Lutscher.
Lisika, jam, jam, jam. Das Messer. Nóż. Kochen. Kuhati. Das Wasser. Woda. Die Banane. Banana. Das Ei. Jajce. Die Eiscreme. Sladoled. Der Löffel. Žlica. Das Gemüse. Zeleniava. Die Gabel. Bilica. Der Stuhl. Stol. Das Brot. Kruch. Die Suppe. Juha. Trinken. Piti. Die Orange. Pomarancia. Der Orangensaft. Pomarančný sok. Die Früchte. Sadje. Der Teller. Kružník. Die Milch. Mleko. Der Apfel. Jabłko. Essen. Jesti. Schlafen. Spati. Der Tisch. Miza. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi nemške besede tudi zapisati.